Guarda, guarda, è bello, è trasparente, Murano cristallato, soffiato, shhh, looky, looky Me lo compri cristallato di Murano Guarda, guarda, è proprio bello, è trasparente di Murano, cristallato a mano a Venezia, soffiato, shhh Parmalatte, latte da campioni Senta, lei come si permette di usare il mio televisore? Eh, passavo di qua e allora... Eh già, se tutti quelli che passano di qua si fermassero a guardare il mio televisore, come si farebbe? Eh, si potrebbero mettere tre fili di sedili dietro, due bei divani di fianco, ce ne sta di gente Guardi che se non se ne va subito, io prendo il televisore e glielo rompo in testa, ha capito? No, no, vado Vada via, vada via! Senta, eh, siccome mi scafo la Vipino, potrei... Ma se ne vada, se ne vada! Vada, io vado, però lei sappia che a me scappa la Vipino Via! Buongiorno Buongiorno Senta, lei è il portiere di questo palazzo? Sì, sì, sono io Mi farebbe fare la Vipino? No, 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 faccia per strada, ce ne vada Per strada mi vergogno Faccia per strada, eh no, faccia per strada, ce ne vada Mi vergogno Eh Uè, lei, ma cosa ha fatto? Eh, pensavo fosse un angolino tranquillo Ma non si vergogna? Eh, mi vergogno sì, l'ho detto anche al portiere Ma vada via, per piacere, sporcaccione Ma guarda te Buongiorno Buongiorno Senta, posso dare un'occhiata? Sai, io sarei molto interessato Sì, si accomodi, prego Grazie Buongiorno, il ragioniere Gattuno? Guardi, è a secondo piano Ma... ma cosa sto facendo? Eh, eh, sto guardando Ma si copra Ma metta via quell'affare, sporcaccione Se ne vada via Posso finirla guardata? Ma vada via, vada via Ma cosa sono queste cose? Se ne vada Se ne vada Adesso non si può più neanche guardare Se ne vada Se ne vada, provo di guardare Vada via Buongiorno, signora Sporcaccione, uno sporcaccione schifoso Buongiorno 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 Sento, io avrei assolutamente bisogno di... Cosa ha bisogno? Eh, dovrei... Vuole un giornale? No, no Eh, voglio... devo... posso pettinarmi? Prego, si pettini pure Mi scusi, ma lei non ha problemi di forfora? No, di forfora... no Non mi dica che è venuto qui solo per pettinarsi In parte sia, in parte no Comunque, grazie mille Prego, si figuri E quando ha bisogno di pettinarsi, farsi pura Grazie Prego Arrivederci, eh, grazie Prego, buongiorno Porca miseria, che pettinata Grazie